Tongsin alitum security guard awareng warsai ke claim jining hang polotangte pini nalitum afan security guard awareng warsai aputhak si laso video long nang than pachini ponikpo konana pu sabi kensi sidoma ka apply neng ji koson ma last date komantuma laso details labang kenalitum laso video long si klardak pote details salam bangke chini ponikpo nalitum laso YouTube channel along jong si nang kahomri milang kulte ke chingon pen nalitum subscribe igon lapen video nalitum share ponigon nanti non Wesker biang long pen kapik lang pon security guard awering wat saya putagle detail salam lang polonang lapen cethan polonang nanti non cethan polonang Wesker biang long pen kapik lang pon security guard awering wat saya aputagle kuana na pu sabi kensi sidoma lapen salary kan si kelong jima lapen kosong si ka apply neng ji last date command to la so details non klar dagalam cethan polonang nalitum lasom update mate lasona video nalitum kenang long verje fan laso YouTube channel labang kenalitum kachingon pen subscribe ikon laben video ke share labang kenalitum tenene pin pen share ponigon tane non Wesker Benglong pen kapiklang pon security guard awareng warsai aputhagle details non chethan polonang nalitum thelongji a virgin interview is scheduled to be held for interested candidate for the post of security guard at Hamred District Hospital, West Karbinglong on contractual basis. La sedak nalitum ka apply neng ji la security guard la bangke nalitum apply nang nelo nalitum direct si jong si claim ji ninghang pole direct nalitum dampen interview pidam nang po lapen interview ki pidam neng ji adim natani nili nalitum apana than pechini ponik po sitame apus labangke security guard apus lo nalitum ke claim du neng ji labangke Hamren District Hospital along si nalitum han labang so sai bangke nang tangi po labang so avering war sai labangke da contractual basis sidak kapado ponlo nalitum da theklong ji contractual basis la so contractual labangke ningkan isi aparman salang litum da contractual labangke labang so avering war sai labangke piponik po la penjong sinalitum claim du niklang polote putho nalitum renew thu nangpo jelalo lapen kadu ka bepen da post ka piklang pon labangke number of post labangke bangpli aparman da ke pipondo security guard lo labangke lapen salary nalitum kelongzi labangke per month 10,000 mate suri cap nalitum long ponik po chiklo ejon lo along lapen fix nen mate badlang ne labangke tokpon pes tami per month 10,000 mate suri cap labangke nalitum long ekpo lapen ka apply nengji a process labangke lason lo nalitum direct dam pense interview pinangpo interview ki pidam ho nalitum la qualifications tami details check ekpo lapen nalitum la experience doma vima la nalitum hanada na arju ekpo lapen nalitum interview pass lo lapen qualification hai hui documents hai hui te choklim lo lapen experience and dolo pulo tangte nalitum labang so avering warsai labangke long don ekpo lapen date of interview kapado ponji labangke laso achiklo September achiklo 23 arnisi pado ponikpo halaso nalitum dampen interview labangke pidam nangpo lapen apor puthak lang namlo porta apor labangke 10 am pen 12 non halaso arni 23 September arni lo labangke nalitum dak pale dam nangji baji keba pors nalitum pale nangpo adim no lapen adim interview kapado ponji adim labangke nalitum dak theklongji conference hall Hamren District Hospital West Karbi Anglong mate adim lo labangke conference hall along lo lapen Hamren District Hospital West Karbi Anglong hala so adim si labang so award saya farman bangke interview hodaksi pada ponikpo lapen result declaration ji labangke nalitum jongse result declare lo pulo tangte laso YouTube channel hosta menalitum update bangke long ponikpo lapen da result aputha ke tok pon la bangke da following day after the interview mate interview period pen puthadar ni lote langlitum result bangke paklang ponikpo puta ladak bange tok pon lo lapen nalitum interview kipida mahot dake po nang son labang kena son lo candidate must bring all original documents related to qualification and experience for verification mate verification ji upon just nalitum interview jong si pass that polo tangte hoda masela nalitum documents verification bang claim pon pitpo nasinalitum interview kipidam arni labang kena nalitum la qualification
documents nalitum ceponang po documents an mang nalitum original ceponang po lapen isonalam employment exchange tami nalitum long dowek nangji employment exchange labang ke online pen ke apply labang so employment exchange sin nalitum ponang po nasi prabjin pen labang lapen la sober yang warsai kapik lang pon labang ke district hospital Hamren West Karbi yang long pen sepak lang pon iglo nasi ning ke hang abang fi atum nalitum prabjin pen jogdoni kon kilong long le bangke la bangke ka fregalam los tamina letum ka try don si kimelo puthon ni linani tum fana pachini pontu ikol la bang sober eng warsai la bangke nani tum apply nang ne direct interview si togdam nang po mate pidam nang po la pen apos la bangke amen security guard lo nani tum la security guard ke claim nang jila bangke Hamren district hospital long lo West Karbiang long la pen la bang sober eng warsai la bangke contractual basis lo la pen kaduka wependa apos ki do la bangke bang plia parman maten 04 anda KP pondolo number apos la bangke lapen salary na litum 10,000 per month lang ponigje salary la bangke bat ponta haiji dak fix bang to pon pes tami 10,000 na litum long ponik po chiklo ijana long sorry cap lapen recruitment process la bangke interview lapen qualification lapen experience selang litum lang ponik po lapen date of interview la so chiklo 23 September 2025 si pada ponik po apor la bangke 10 am pen 12 noon mate ada baji kepen ceng ponik po lapen baji kre hini lote labang so interview asai bangke pajut ponik po lapen adim kapithik pon la bangke conference hall Hamren district hospital West Karbiang long lo lapen result declare la bangke interview pidet pen puthara ni lote result bangke paklang ponik hit po lapen ali to interview ki pidamar ni nalitum original documents la bang ponang po nalitum la qualification class 8 pass puno class 10 pass punon lapen caste certificate PRC lapen ki doana documents bang nalitum pon iglap nang po jong se experience certificate hai huido pulo tangte aprang stame security guard long ke claim tang lapen asap so experience do pulo nalitum hala so experience certificate stame nalitum chepon tamilo apen experience certificate jong sido pulte labang so awang warsai labang kenang litum kilongji a chance bangke doiglo la se video la misen pulo nalitum share igon lapen la son update mate la son a video nalitum kilang long wer japan pura labang so YouTube channel la kenang litum subscribe igon la se do me thakme kadu kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fans tame nilin pen kardom